Noba ia meeting-ona re·bagipa songko nokko dilenggipa pilak angni nokma sordarrang, toromko dilenggiparang, MP election-o nika. MP election ong·jokon manderang agantoka, iade election, MP election hai, MLA ong·ja, MDC ong·ja. Bani MP election-ode gipinrangde man·a hai ian bisongan man·aigen, PA Sangmani nokdangnin man·aigen inemna. Susana skangan dakgrikani a·ba ong·ona skangan surrender ka·toka. Indiba ia changni election-o chingni A·chik a·songni dingtang dingtang bakrangchi re·jojoe manderang baksa ku·monganiko dakengon chinga nikna man·a. Manderangni mood longin dingtanga. Manderangni agananirang dingtanga. Gimikchin bang·bata manderangan ian pak sitting MP Agatha Sangmako change ka·na am·anirangko chinga nikbaenga. Uni gimin, da·alo an·ching nikna man·a, ian pak change ong·chongmotgen. Indiba ripengrang da·alo ia sitting MP Agatha Sangmako change ka·na am·engon na·simangni ia joloba change ka·na am·giparang bang·en dongenggen. Indiba mingsako anga na·simango sing·na sika. Da·alo sitting MP Agatha Sangmako change ka·na am·engora sachi change ka·gen? Sako seokskagen? Ian an·chingni mikkango dal·begipa sing·ani. An·ching pilakan ma·sia ia election-o sakbri candidate-rang donga, sakbri. Saksade uan da·o sitting MP, NPP-ni candidate Agatha Sangma. Aro saksade uan TMC-ni candidate na·simangni mikkango da·o chadenge aganenga Zenith Sangma. Aro saksade uan Congress dolni candidate Saleng Sangma. Aro saksade uan independent. Da·ode man·jok. Gittamgipao BJP dolrang 90,000 vote-rangko man·jok. Aro brigipao Congress dol 65,000 vote-rangko man·a. Da·alo an·ching ia vote share-ko niatgenchim ong·ode BJP-de candidate dongja, uni gimin biko donchengna, an·ching Congress aro TMC-ko an·ching tudonge nina nangengaba mo. Da·ode Congress-ni vote bank-ara baita 65,000. TMC-niara 1,95,000. Da·ode Congress-na bate TMC-de changgittam bate dongsoenga. 2,00,000 ong·na gitik. Aro na·simangna aganenga anga, ia election-o chenade 2,50,000 vote-rangko nanggen ne. Komegipa 2,50,000 vote-rangkode nanggen. Da·ode saobarang Agatha Sangmako change ka·na am·e Congress-na ponna am·ode, Congress party-ko seoke Agathako change ka·na am·ode, seokna man·jawa. 65,000 je Congress dolni vote bank donga, iako banoni vote-rangko ra·baemingna na·a iako 2,50,000-ona sokdoatna man·gen? Man·pagenma? Man·jawa ne ripengrang. Saobarang Congress-na ponna ong·ode, uan vote-sa nosto ong·aigen. Indiba na·simang TMC baksa chaprime vote-rangko dondimata ong·ode, bang·a bang·ja gatapon 2,00,000 ong·na gitik dongengajokona mo. Bang·a bang·ja gatapon sokdoangenga. NPP-na badianggen aro cheaona sokgen. Uni gimin na·simang sakantikon anga ia somoini bako anga mol·molna sika, na·simangni vote-rangko ka·sapae na·simang nosto ka·nabe. Da·alo Congress dolko an·ching niate nina. Ia Congress party skangoni Congress party ong·jajok ripengrang. Namgipa leader dongjajok. Central-oba aganchong, an·ching state-oba aganchong. Namgipa leader, ka·dongna man·gipa, dandana man·gipa, pangchakna man·gipa leader dongjajok. Uni gimin sao dandangen? Vincent Pala minggipa Meghalaya Congress-ni president, bia mai dakgipa na·simang ma·sia. Businessman ha, businessman-na party ticket on·e biko MP tarijok. Tangkana agre mamungkoba ma·sija. Da·o mai dakana, Ia election-o an·chingni India a·song gimikko ia BJP-ni namgijanirangko nike, ambintangoba ia BJP party-an an·chingni India a·songko sason ka·angkua ong·ode, a·song tongtang tongtang dakgen, a·songo songdonggipa manderang neng·nikaniko man·gen. An·tangtangni bebera·ao pangchake olakkienggiparang, an·tangtangni bebera·ao pangchake olakkina neng·nikanirangko man·enga. Ambinode aro bilongen dugaanggen. Haida a·songkon torom ge·sanggipa dakani chance-ba donga ingipao manderang kenjagokenga. Aro ia pilak kenanio pangchake nikchamsoe da·alo India a·songo dingtang dingtang opposition political party-rang gimik gimang ge 29 apsan tom·dake ku·monganiko dakaha. Maiko dakahana, an·ching gimikan vote-rangko sualpipaemna an·ching susa ong·ode, an·ching chegipa ong·jawa. Uni gimin an·chingni vote-rangko an·ching dondime, an·ching dakgrika ong·ode, an·ching BJP-ko an·ching defeat ka·na man·gen ingipa miksonganio apsan ku·mongna alliance-ko dakahachim. India Bloc inemna bimingko done alliance-ko dakaha. Congress dongjawa, Congress donggipa TMC dongjawa. Alliance-ni ortode digisaba mo. Da·alo Tura seat-o an·chingni A·chik a·songo Congress-na bate changgittam bate man·gipa TMC, TMC-na candidate on·gen Turao. Aro Shillongo Congress candidate on·china, uchi TMC-rang Congress-ko support ka·gen. Vote-rangko dondime an·ching dakgrikna ine nama miksonganio ku·monge ja·ku de·aniko dakaha. Indiba high level-ode negotiate ka·enga. West Bengal-o Congress ge·dok seat-rangko am·aha Congress candidate-na. Aro TMC-ni leadership aganengachim, ia Congress-de ge·gniosan cheaigen, maina bisong chejanagipaba indenari seat-ko am·enga. Ja·mande BJP-sa man·e katgen inemna agangrikengachim. Ja·mano ge·brinade agree ong·ahachim TMC West Bengal-o bisongna seat on·na. Ge·sa Turako TMC-na on·skae, aroba Assam-o ge·sa TMC-na on·kan. Dabi skaemna bisongna ge·bri on·ahachim. Indakgipa golpoanirang matchotkujaon Vincent Pala Congress-ni president-de, jeba ong·bo, Meghalaya-ode ge·gni seat-on Turaoba Shillongoba chede candidate on·aigen inemna, jitogija dakdengguemna candidate on·na decision-ko ra·diljok. Aro ichi candidate ong·gipaba galgipa gipin dongja, anga saksasan party ticket-na galgipa ingipao, ua negotiation matchotkujaon, alliance seat sharing-na negotiation matchotkujaon, wensujok. Wensuemna maiko aganaha, TMC-de candidate on·jaenga da·alo an·chingni A·chik a·songo. Congress-nan support ka·enga inemna manderangna misinform ka·emna wensujok. Uni a·sel manderang mitamde jajajok, dilsetako man·emna. Gimik leader of the opposition ong·eba, kam ka·e experience ong·gipa, niam ritiko, ainko ma·sigipa. Indiba biko jitpake gale, Congress-ni MLA, junior ong·gipako, Roni B Lyngdohkoha, leader of the opposition dake, bisong approve ka·jok. Ripengrang, da·alo Dr. Mukul Sangmako leader of the opposition dona ong·ode, da·o dongenggipa sorkarini ong·gija dakgipa kamrangko pangnan ku·rang on·e donggen, jaksi wetgen. Uni gimin ia gimikko champengna, ku·sikko sikchepe donna, joton ka·ani gita, biko jitpake gale Roni B Lyngdohna, maiba leader of the opposition-ko on·jok. Da·ode ia MLA-an leader of the opposition ong·e, warachakgipa dolni dilgipa ong·eachim. Ia apsan mande Roni B Lyngdohan District Council-ode NPP-ni Executive Committee-ko, Khasi Hills Autonomous District Council-ni ruling ong·gipa party-ko ichide council-ko rikna support ka·skenga apsan MLA-an. Roni B Lyngdoh. Maina bide MLA-ba ong·a, MDC-ba ong·enga jokona. Chanchie nibo. Maming salo dakna man·ama? Asol opposition. Opposition-ni dilgipaha, leader of the opposition-ha Roni B Lyngdohde. Assembly-ode. Ramram ong·ja bini status-de. Chief Minister ming apsan level opposition ong·anahan. Ong·ja. TMC-na vote on·a ong·ode, an·ching change ka·na man·chongmotgen. BJP-de candidate dongjane ianba. Indiba BJP-ni vote share, vote bank baita, 90,000. Ia 90,000 BJP-na pongiparangara ian paksana ponskagen. Ma BJP candidate dongjani gimin, bisongara pongija noko dol·rokrok asonge donggenma? Sana bade pongenba mo? Da·ode mai dakahana, BJP-ni high command, Delhi-ni leader-rang, central leadership order-ko on·atjok Meghalaya-ni BJP leader-rangna. Na·simangni Meghalaya-o BJP-de candidate on·jaenga, unigimin na·simang Meghalaya-o donggipa party-ni dilgiparang, na·simang NPP-na support ka·skana nanggen, ingipa order-ko on·atjok. Paper-rangoba gata na·simang nikengen. Indiba, ia Meghalaya-o donggipa BJP-ni dilgiparang gong·jajok. Ia order-ko namnikjajok. Salari chaljangchiode chinga ino NPP baksa dakgrike dongna nanga, local issue-rangko ra·e. Indiba da·alo bisongko mai dake chinga support ka·gen ine gong·jaengachim, aroba ini kosako kamenggipa wal·sario petrol urdabak dake, ua Mohen Ronghangni da·o donggipa MLA Sanjay Sangma ge·sa comment-ko on·jok, chel badali kattarangko aganjokmo. Mai dakena, ia Conrad Sangma an·chingni Chief Minister Delhi-chi re·anggagale Narendra Modi, Amit Shah-ko grongjok aro grongemingna Meghalaya-o BJP candidate on·jaka ine agangrike da·alo on·jajok. Meghalaya-o donggipa BJP-ni dilgiparangko worker gimikkon switch off ka·ajok, chabi pi·ataijok, Conrad Sangmade ramramja. Chabian bini jakosa inemina comment on·jok, na·simang viral ong·arangko nikenggen. Da·ode BJP-ni dilgiparangde ka·a nangjok. Are, bia maina indake agana nanga? Ma chinga BJP-ni manderangde bisongni bini pocket-oha, inemina ka·a nangjok. Ka·a nangemina bisong meeting ka·aha, Turao meeting okamjok, meeting convene ka·e, uno discuss ka·emina resolution ra·sangjok. An·ching dakode NPP-na support ka·srangjawa, darangba ponsrangjawa, an·ching gimikan TMC-na an·ching support ka·sranggen inemina resolution-ko ra·sangjok. Da·alo automatically haida nokgipani sikanikon ia rang·gitik BJP-ni support dakpile an·chingona re·baenga. 90,000-niko 60,000-na bate da·alo TMC-chi BJP-ni vote-rang re·baenga an·tangtang. Ia gimikko nike an·chingni a·dokni Chief Minister jean NPP dolni National President-ba ong·enga, padotba ong·enga. Bia nervous ong·jok. Nervous ong·jok. Maini gimin nervous ong·jokna? Ayao, da·alo TMC-na support ka·a ong·ode amna neng·genne bisongkode inemina jagokjok, nervous ong·jok. Nervous ong·emina mai dakahana? Na·simang BJP-ko namnikgiparang, Modina ponna sikgiparang, ia ki·tapni noksao button-ko sikdepe na·simang vote-ko on·on Modina support ka·aming, Modina ponaming apsangen ine aganjokai. Nikaman kujai kon bini agangipao Hindi-chi aganamingde Conrad Sangma. Nikjok? Nika ong·ode, anga aganjaengane. Anga da·alo TMC-ni candidate ong·ani gimin NPP-ko ma·o dae manderang namnikjaongkan. Angaba ino tol·e sakki on·emna agangipani ong·genchim indiba, ka·sara ma·gipa pagiparang, anga aganjaenga, Conrad Sangma, Chief Minister-ni, ia NPP-ni padotni ku·sikonin ong·katgipa katta. Uni gimin maiko nangkuenga, mai sakkiko nangkuenga da·alo? Da·alo BJP mai dakgipa, an·ching da·siona an·ching golpojok, an·ching sakantian ma·sia. Indide na·simangara an·chingara gimikan ma·sina, maidake an·ching ja·man chakgen? Ini ortode NPP-na ponoba BJP-na ponaming apsangen. Uni gimin da·alo se·elni mes kimilgane dakchi re·bagiparang an·chingona bang·a. An·chingko angade mes inba inemna dakchi re·baemna an·chingni society-ko, jatko nosto ka·na sikgipa, jatko chabokna sikgiparang bang·naba donga. Iarangna an·ching simsakna nanggen ripengrang. Da·alo an·chingni dedrang bilongen neng·nikanirangko man·enga. An·ching dedrang bilongen neng·nikanirangko man·enga, kamrang nakatjaenga, service-rang man·jaenga. Mija ianggipa batanggimin bilsirango Dr. Mukul Sangmani Chief Minister ong·e sorkariko chalaimatingo bilsi rikgitin police recruitment ong·a. Bilsi rikgitin District Selection Committee-rango district level-oba post-rang nakata interview-rang ong·a. MPSC-oba bilsion baitaba Chang dakemina dingtang dingtang post-rangna interview-rang ong·a. Indiba da·alo nikna neng·jokne ripengrang. Technically nangchongmotgiparangna agre da·ode recruitment ka·jaenga. Aroba ia result sheet. Da·ode sak 33 pass ka·aoniko an·ching A·chikrangna chamgimin, reserve ka·gimin 40%-ni gita an·ching hisapata ong·ode, sak 33-oni an·ching A·chikrang sak 13 man·na nangachim. Da·ode baita sak man·jokna? Sakgittamsan ripengrang. Sakgittam. Sak 10 bachi gimajok. Sawa ina ku·rang on·gen ia? Sawa ina ku·rang on·gen? Angama na·ama? An·chingde bil dongja. An·chingni a·songo donggipa manderang an·tangtangna on·gimin bilo pangchake vote-rangko on·ate an·ching seoke watam ka·ani ong·ja, bilongen serious ong·gipa, uni gimin na·simang sakantinin vote-ko changsatai mol·molenga, na·simang TMC-na ia symbol-o pone cheatpachina ine angni gisik ka·tong gimikchi changsatai mol·mole angni agananiko matchotata, na·simang sakan